Pada yakko loka Juppandang, terru pada sipiri, iko bani teleppako. Iyako kede-kede batawe leppako. Sudah, saya sudah komando sopir. Jadi iyaro perhatiangnge nasaba issengngi iyaro agaga nalengngi dorongang Puang Allah Ta'ala, maka de maka je ega melo wannanangi laddekko. Nannanangi laddeki Puang Allah Ta'ala. Atau mega ladde ro kapa dosa yakkibua. Maga na mega dosa yakkibua, maccurita taje tu tellu appa. Pasti carita tauwe. Carita jana tauwe. Pasti jana. Pammulana carita tauwe kanjana. Tappangka mappammula ciddi naso, oh, makko memang itu. Matterru ni itu. Matterru ni itu ceritae. Inilah yang sangat berbahaya. Jadi kalau kita tidak kontrol, kita tidak ada pengetahuan tentang ini, pasti tidak ada remnya. Tidak ada remnya kita punya cerita. Nasaba pengetahuan kita di situ tidak ada. Akhirnya satu hari cerita jami matterru cerita. Engka ceramah wani wangkalinga luar biasa. Engka tau de nengka nalo Makkah. Nalolongengi haji mabrur. Mappakahera-hera to. Kenapa dia bisa haji mabrur? Nasaba iyaro bali bolana terri nacarita jai iyaro matteru-teru iyaro tauwe. Iyaro to pole haji mabrur. Akhirnya cappu appalanna haji mabrurna. Nala maneng iyaro nange toi caritae. Inilah melalui mimbar ini, Bapak Ibu sekalian, takontrol maneng aleta, Pak. Jadi kongkana makkuaro, bahkan di, wah, iya ji pe makkasolangi, namo terri tollo massapari ko terri to makesi, Pak. Sama yang diceritakan tadi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kita sudah bersaksi, tapi lengi pangkaukangnge. Macawe pil caleg, tollo ko sanroe. Sanroe tammissengngi, akhirnya ballena padangngi. Alena lagi tammissengngi, masih nangkedi lokoro. Wah, ije ko wite nasangnge, insya Allah menriki. Tapi degaga kan nakarattomi. Kira-kira macawe lalenna atinna makkeda, iya lagi je tammissengngi magi nangkaloko ko iya. Inilah yang perlu kita kontrol, Bapak Ibu sekalian. Pada terutama yang dijelaskan tadi, saya terkesan hati saya, inilah yang perlu kita evaluasi, tingkatkan terus. Mabela na gaji pole koe. Deni gaga koe. Selain Allah. Iko tongami pa de gaga onroi. Mabbalu ka iko mi mello doanga lo ridi. Semua perlakuan kita, kita harus kontrol dengan kalimat la ilaha illallah. Kemudian sempajatta, sembahyang yang dianjurkan sembahyang berjamaah. Takontrol to iyaro. Iyaro sempajakku, bae. Padani awennie magaru-garu nyawaku. Loka mengikuti pembukaan musabakah. Depa massempajang jamaah. Terpaksa pura ke massempajang tobaka. Puang, de kasi mengikuti sempajang jamaah, taddampengeng laloka. Inilah yang perlu kita terapkan ini setelah, apa namanya, ini sudah membudaya sama kita, sudah ada petunjuk dari Allah sama kita. Jadi semua ketinggalan-ketinggalan yang kita lalaikan, tobaki. Lo dampengi tania, tania elota. Jadi lo dampi ko Puang Allah Taala, makkeda tania eloku kasi Puang. Engka nassabari anna de iye, terutama bangsaku, ko meloni misalnya lo na massempajang mengeladda tamukku. Banni tauwe jeroe, matammu adde nako boleh jolo. Iya to patu nengka ko meloi battauwe. Jadi biasa yang mana mi yang tinggi harganya ini, menghargai tamu atau panggilan Allah. Jadi terkadang, wah, sabaraki jolo meka lo massempajang. Pole pa massempajang, walayaniki. Inilah yang disampaikan tadi, evaluasi semua ini tadi, Pak, sampai dengan haji. Sekka, misalnya, takontrol ta, massakka ni gaji, pura mengala tai, engka nasekka ro passu, asanna galukku. Iya ko de pagaga, tapassui. Apa de tu gaga gunana loki mangkalinga, mangkalinga na degaga realisasinna. Tangkalingami tapi tidak diamalkan. Nah, ilmu ini kita ditanya nanti di hari kemudian. Biasa kamu angkalinga, makkeda masalah sekke rasa biasa, Pak. Tapi de to mulaksanakangi. Berarti senjata makan tuan. Jadi inilah yang saya mengajak kita pada kesempatan yang berbahagia ini, coba-coba dari lima tadi ini, mulai dari syahadat sampai haji, evaluasi diri kita masing-masing. Dan inilah yang perlu kita tingkatkan dari hari ke hari sampai masuk ke kubur. Mumpung ada kesempatan, Pak, kita tidak tahu sekarang mati. Kita tidak tahu, barangkali besok ada orang kelihatan masih sehat, tetapi besok sudah meninggal dunia. Ini ada baru-baru ini, kalau kita lihat luar biasa itu, ini orang luar biasa hubungan silaturahimnya. Ada dari pegawai menteri Kementerian Agama, Pak Asran. Tidak sakit. Saya cerita dengar dari istrinya, dia dari Palu, kemudian subuh dia kasih bangun istrinya, "Bangun." Istrinya kira-kira dia tanggapi salah cara membangunnya. Tetapi dia bilang, "Tidak enak perasaanku." Langsung stroke, dibawa ke Makassar. Satu malam bermalam Makassar, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak sakit. Jadi masalah maut itu, karena ini masalah maut tidak ada orang tahu, tua, muda, remaja, sama saja, sakit, tidak sakit, semua. Yang saya pikirkan itu, kalau ada pesawat jatuh, ada orang hidup satu, wah, luar biasa. Kalau mati semua, innalillahi. Tetapi kalau ada hidup satu, luar biasa. Perlu kita belajar sama dia, pasti ada hal-hal yang ajaib di situ. Bapak Ibu yang kami hormati, demikian barangkali karena waktu sudah masuk yang saya sampaikan. Jadi sekali lagi, mari kita tingkatkan, terutama yang disampaikan tadi, Islam kita untuk